Uyu munsi tariki 19 kwezi kwa gatatu mwaka wa 2025, inyeshyamba za Mai hamwe n'abasirikare ba FARDC bateye akarere ka Mikenke baturutse inzira ya Gipupu, nibwo bahise bagwana n'abasirikare batwigwaneho igihe cy'isaha 12 za mu gitondo. Izi nyeshyamba za Mai zahunze zerekeza mu Gipupu igihe cy'amasaha 3 ya mu gitondo. Aha habaye imirwano itoroshe, bwumvikanye imbunde nkuru ndetse n'intoya muri sekiteri y'Itombwe, teritwari ya Mwenga muri Kivu y'Amajepfo. Aka karere kakaba karahunzwemo n'abaturage kubera icyo kibazo cy'imirwano. Aha aka karere ka Mikenke kakaba kagenzurwa n'abasirikare batwigwaneho. Nanone inyeshyamba za Mai zikaba zaturutse Rugezi muri teritwari ya Fizi zitera akarere ka Bikarakara zivuye Rugezi, abandi bavuye mu Rurenge mu Kabanju, nanone muri teritwari ya Fizi. Aha habaye imirwano itoroshe, humvikanye imbunde nkuru ndetse n'intoya, ubwo bagwanaga n'abasirikare batwigwaneho igihe cyane munsi mu masaha 8. Izi nyeshyamba za Mai hamwe n'abasirikare ba FARDC bahunze berekeza Rurenge, abandi berekeza Fizi. Ibi bikaba bibaye nyuma y'uko abasirikare ba FARDC bavuye mu karere ka Minembwe birukanwe n'abasirikare batwigwaneho, bakaba ari bagenzura kano karere ka Minembwe. Ibi bitero bikaba byitugatuga kugira ngo babashe gutera abaturage bigwanaho. Akaba ari aya makuru twabateguriye kuri wa gatatu tariki 19 kwezi kwa gatatu mwaka wa 2025 kuri channel yacu radio na televiziyo Minembwe TV. Mukomeze mubane natwe umunyamakuru Yarunezerwa Benjamin.